Reymei Samuel 1 tuang 26 khou ruina pou kailou ni e. Hana rui kakhou sa the, Poubauhmei, ai hei mi bam khou hei ding nga huayney bam khou bammei ta nang how kanmeipui tei the. Ai rui kakhou mi na khang nei bam khwan e, kumna ai neimei tei kamei rui tiilou the. Kumpui zaeng rui ai rui kata ringhpouc khou kaguatlou datmei tuang the. Kamei ringcsan ringhpouc tuang sw kandi tho. Khoutei kaniw ringhpouc ta kalum the. Hana tuang sakhi the mi hei. Tingkum akhat kamei ruina zaengna khat panungc kalum ma bammei ganv khou ta, Eli tw bammeipu hei, tabui kumhmei tuang cho nang zauh zang bouna khou e, nang muang nga kha kalam ma sw bammei tho, kaganv ramh mak khe, thak tho, na kamei kam ni kam the, kamuang ni kalap the, huayneyna bam the. Kummei ganv khou ai kumna, tau hei sui makmeipui ramh mak ge, ai anu lou taw nina huayney bammei tuang de twna kumna sa the. Kum khou ta mu tei ruina, Eli tei ruina, nang ningmei kiu guang tangmei sw kan ni tho twlou khou tei kamei tat dat kan the. Kumna tingkum khat guang dat khou thu, tau hei kanu tei, tingkum khat ramh mak khe, tingkum kanei kummei khwang khe ning e, naw nthak khe tuina se. Kum thena kamei ravkai khou ta Samuel tei phungc guang thena, phungc guang khou tei kumna kamei ruina sa pi tuang the. Ai ruina mi nungc tei huayneyna bammei tei Ravguangc rui daulou the. Kum thena mi nungc hei Ravguangc rui tiilou pi tuang ni the, Ravguangc khang tiilou dat the twna kagualou dat tuang the se. Kanu na reymei akhat nammei tei kamei kagualou dat tuang na, kagualou datna, Eli khou tei nsinlou dat pi tuang the. Mi hei ravkai khou kamei huayney the, khatnina ravkai khou phungc guanna kanu tei tiilou dat the. Mi hei the, arammeipui nunc guay ni, heikumhmeipui khang tei machun pui zaeng khou rui pastor rui ni salou ni pi tuang the. Aniu ravkai khou guang lana huayneymei tei suai mak nga daulou tuang ni the. Nang lungning gutna huayneymei tei Ravguangc rui na daulou pi tuang ni the. Kummei zaeng khou rui, aniu tabui bui puni aniu kahawmei tei, pui nunc tuang gunc e thu, ravchaptatmeipui tuang gunc e thu huayneymei the. Huayneymei hei aniu Christianmei khou thu number one the. Pastor tuang thau ni tabui huayneymei number one khou. Aniu pui nunc tuang thau ni tabui Christianmeipui akhat sw lana katuang thau, thuk liangmei daic liangmei thu huayneymei. Huayney rap e tei Ravguangc rui ni daulou tuang ni the. Aniu tuang ravsuai tei, aniu ruina lung gutna huayneymei tei, aniu ruina heart desire kahaw diakmei nang rui machunmei tei, asei ni huayney the kamei rui daulou rap puni the, tiilou rap puni the. Mi tiiloumei tei mphang dammei ganv khou, hei Ravguangc ruina tiilou ding e twmei tei thayna, Ravguangc khou aniu nac tei nsinlou dat twmei hei aniu thau ra de the. Pui tuang thau thu tabui huayneymei mphang pui the, Ravguangc rui tiilou ding e twmei tuang thay dat lana Ravguangc khou nsinlou datmei mi hei the. Aniu gari na sini Ravguangc sei kumna akhang gari tiilou o twna huayneymei ganv khou tei tiilou the, tiilou dat tina as Ravguangc ruina tiilou ding khe, pastor aniu huayneymei tei daulou the. Ravguangc khang dedicate swlou dat khou na thowkumhmei thu kum the se. Kum zak ki thowkumhmei thu huayneyna Ravguangc rui tiilou tei sini amuh datmei ni naimei ni nai the. Kum zaeng khou rui aniu thu huayneymei pui nunc the, huayneymei tei mphang the, Ravguangc khou rui ding e twmei tei acknowledgement tei Ravguangc khou ni kumna tiilou dat khang the. Hei a, phanmei ganv ruh ta tigaylou the, ganv khatna kaguang a, nang rui tigaylou dat ding khe na Jisu khou, Ravguangc ta thuanc kuna, Jisu Khrista ta thuanc kuna guang a kalum da re. Ganv sakiu thu tabui thangc ta kana tamei kamei ni khan da rui na sini, phu da rui na. Tei kumna aniu tuang ravsuai hei daulou e the, aniu ta tigaylou e the, aniu ta Ravguangc na tii kalailou e the thu aniu Ravguangc ta thuanc ku dat khang sw nin the twmei kum salou ni pi tuang the. Kum ai rui na tau mi tuang pary sa patmei tuang kabon thangmei kiu thu, nang rui na nang nuh khang huayneyna bammei tei success sw pumei ganv khou Ravguangc bangc khou silou dat tiu na se. Kapui huayneyna mphangmei nac tei thu suaihiampui nac the. Kumna tau ni nian mak ge, aniu nac naimei rana khwang khe ning e. Kumna ka thei nac, kataw ni naimei nunc khwang khe twna ning e. Hei guay hei Ravguangc khou nsilou e ta aniu thu amaan ni kumna ning e, kum zaki amaan na mak khe. Tau hei Samuel tw bammeipu hei Israelmei pang khou meicdai liangmei the. Kalam thu tabui kum bo tiki, aniu Bible Theological College tamei nunc rui kalam khou ni kathay thena, kathaymei ganv khou kamei hei guangc dui. Samuel hei guangc de the. Israelmei tuang guangc swna kamei sw bam tuang na. Kumlana kamei hei tu kum bo, priest, kamei hei pastor ni sw the. Kumlana kamei hei tu kum bo, prophet ni sw the. Dinc kasuakmei ni Ravguangc rui na kakhou tithaylou e sini. Kummei tei thu katuang office hei kathumhmei na, tau hei officer tuang taanv ni guangc hei taanv the, kumlana pastor tuang taanv ni taanv the, heilou khou rui na tau Ravguangc rui ni kakhou tithay tihowloumei tei nai na. Kum timei thu taanv kaina taanv tuang se. Mi tabui kumhmei nac zauc tiki kapui rui na Ravguangc khou nsinloumei nac thena. Sa e aniu nac nunc ta ni kumlou pu khou, anac tei hei Ravguangc khou tigualou kan e tei thu, nuh pulak khe twmei aniu ning khang ra mak ge na. Nang nac ta tei tigualou pu khou, nang taw ta tei tigualou pu khou, kandih tuang guangc ni sw puni se. Pastor rui na missionary officer tw bammei ta, officer swna swna missionary ni ndiu puni se kamei thu. Ai kiu kum chang kumna arammei tuang family guay khou ni kumna rana bammei tei the. Akai khun khou ni rana bammei tuang the. Tikhou lakh khat tulop tu e tei thu, tikhou chingruh tei thu tithe sw kan the. Missionary khang chingruh tii pat the. Kummei tei thu, Mary, tau hei nang officer khat swna, tikhou example tei ta hei a, tikhou lakh khat tu e tei thu nang missionary officer kiu ding khe cho. Officer sw mak ni aniu missionary ni ndiu pat ngam mak twmei tei ni nai hei na. Kumbei zaeng khou rui kumna sw nina re twna kumna katiuna bammei tei the. Sam mak kha, aruna samei ganv khou behap tau makmei ni nai bam nuh ding e. Officer pat khang, officer pat khang twna pastor thu tabui tuang ram huayney swna, pastor pat gay khang, evangelist pat gay khang huayney ni ni ki na. Arammei man nunc rui na, sa rui na, kiu kum chang kumna sa ding na. Kazanc ni sa bam tei ni kai mak khe na ning e, aniu rui na nzianmei tigaymei pu tei ni. Kamei khou ni close swmei lam thu, kamei thu sa rau mak khe na. Pastor nang tuang ravsuai tei nuh mak khe. Officer khang rui na huayney bam rui ma, pastor khang, evangelist, missionary khang huayney mak nga na kamei kumna rau mak nga kamei thu ning patmei tei ni akhou sa na. Sa pana ai rui na explain swlou ra kan. Aniu pastor sw ni bam sini, evangelist sw ni bam, missionary sw ni bam sini, thowkumhmei ndiuloumei mak ka the thu, officer sw bam mak ka the, Emmanuel khou IAS officer sw bam mak ka the, tu kumna missionary sending church sw ni na, twna ai rui sa ni, o, kum di na, na, kummei ta gay the, huayneylou gay tho, na kamei kum sa da puina. Behap tau mak khou thu, tau mak ding e, kum sa ki. Pastor rui na huayney bammei tei thu, Emmanuel Baptist Church khou hei officer hei kaikhunc kathuic khou nai nin the, kaikhunc kathuic hei missionary akhat akhat ndiu pat nin the twmei tuang the. Mi hei the, aniu tuang ravsuai ta. Pui nunc rui huayney nimei kaniw mi hei the. Samuel rui ni guangc sw kan ni, tau thu guangc tw bammei hei aniu nai dat mak khe na. Kum sa ki officer ta di the pala rui na. IAS officer rui na Tamenglong kaguayna hei sen tuang khe se. Kumbei zaeng khou rui na, pastor tuang lungning khou tei ni, IAS officer parammei ta lou ni pi ta zaeng khou rui nangniw ni, huay ni huayney bam khang the, huay ni huayney kahow tho. Kumlana, akai khun khou ni IAS officer khatna sini tii patlou o twmei. Nang rui na huayney pui the, suai mak nga tii pat puni din sini. IAS officer khang huayney twna, officer launa sini phang the adi kam kha gay ni, peon na sini, chowkidar na kiu sini phang the, Ravguangc ta ni thuanc ku ram in the, aniu tuang huayneymei theilayna, aniu tuang taanv theilayna, karamhmei theilayna phang bammei tuang ni hen se. Kumna ai rui ni lwm e, aram Emmanuel khou thu IAS officer gayna cho pat puni the twmei ai thu lwm the. Pui nunc rui na huayney ranvna mikdui kana huayney the kanac nunc guay khang. Kumna kanac nunc guay tei ni apui rui huayney bam the, azanc san patna tingmik pummei huayney bam the. Kummei tei ai karam makmei hei cho mak ke twmei kaniw lungning khou tei ni feel sw puni na, Ravguangc Bumaengh rui kasulou puni, aniu rui sa bam twna kaniw ni sw ni tuang na. Kaniw mangmui khou nganvna kasulou puni se Ravguangc rui nang tuang ravsuai thei tei lana, aniu tuang ravsuai thei tei lana kasulou puni the. Kummei tei kaniw ni latrik pou ranvna pou puni the. Pastor rui na sa sam mani sa ra ra ding khe. Kumzak ki kadaw zaumei tei explain sw dat khatni, men tuang, women tuang service naimei hei mpeyna kha guay. Tu zang mak nga sini, zim mak nga sini, latrik pou nin the na sa ra ram ta. Tu bam khou tei ni nang tuang paro tei ningtowna, mi khang tei na kakhan thop la re dat ni. Zip kai khou tei ni baihmei kakhan dat re thu nang tuang latrik khang tei khan na. 1 year, MA luaimei, BA luaimei nunc rui na, tingkum khatna sini, tu khang zang khang thay mak nga. Kalungning khou tei latrik ta tei rana ning lana, machun lana, kamang kamui khou sini latrik ta rana machun lana. Tingkum khat, latrik pou pu kha thau tei ngam mak nimei naina swna ni. Ngam puni the twna ai thu lwm ra de the pastor thu. Tabui swna ngam mak nina, suai mak nga ngam puni, aniu nac nunc, aniu taw nunc guay ngam puni hei ne. Aniu rui huayney mak sang ni the, aniu rui karam mak san ni the na, tiilou ra puni ni the, ai thu lwm the. Suai mak nga pat pun the, huayney tan tanmei pui kaikhunc khou tei, karam tan tanmei kaikhunc khou tei. Suai mak nga tii puni the, Ravguangc rui. Kummei zaeng khou rui na sei kum sini. Tau hei bu khat thu ta kan the, sei tarik kanei guang na the, aniu tau hei tingkum, zaeng tamruhna kanei thu ta dat kan the se. Sei nian mak ge, sei kiu sini aniu huayney thaulou khou, kum pu khou suai mak nga Ravguangc rui na, nang kaikhunc khou ni, arammei tuang church khou ni, tii pat puni de. Kamei thu ngam mak tuang mak ge, Ravguangc kazauhlou kan the, Emmanuel tw kan the thu, Ravguangc rui na taanvdaihmei talou puni the. Nalou nai ta ni pastor nunc guay kariu e, kariu lana huayneymei ganv khou, khat pu rui na sakhi ti ne. Ravguangc kazauhlou ra kan the thu, twna kum sa na ni. Aniu kani ngam puni the, Zeliangrongmei nunc kani ngam puni the. Huayneylou thu akhang, twna kumna sana pastor nunc guay huayneylou e na. Ngam puni de ta kaniw ni lwm de na ni. Huayneylou ra be the ngam puni the twna kumna sa e. Ravguangc kazauh mak ge the thu, Emmanuel swlou mak ge the thu ngam ni tuang ra mak ge. Aniu rana karam bam tina ngam ni tuang ra mak ge. Kumzak ki Ravguangc rui na kazauhloumei bam khou thu, suaihiam tei padik nga guangmei tuang the. Old Testament khou Hana tw bammei pui lam hei sa e pastor rui na duina sini raclou the twmei amuh re thu. Kamei hei guangc the, pastor ni the, alak rui na muhzwng ding kasuakmei ni, mangmanmei ni bam nuh e, discerning power ni bam nuh e, kum mak ge the prophecy ni bam nuh e, visionary ni bam nuh de ni. Kamei hei kathumh, office kathumh phungmei pu thena. Hei tei kumna aniu nac nunc guay ni maansei daliangmei, gayliangmei, kandihmei ta zayloumei, sa pat puni na se. Sa dat kana, tau hei India government rui na Nagamei pang khou thayloumei thau ta cho tu tha, Jadonang, Rani Gaidinliu, sailuan na sini Rani Gaidinliu tuang, railway station hei, rangkha khou tei, Namlong khou tei lan pat kani cho, train ni guang kan the, san mak khou Sangrong hei pat puni the tu e, train hei ni. Ravguangc rui na thu nzianlou rey ding khe na, aniu puanc pat mak khou rui na maansei gaymei leadership thu tiilou khe na se. Kummei tei thu, aniu Nruangmei pang khou, kum mak the Zeliangrongmei pang khou, maansei gaymei kandihmei guay ta, Nagamei guay ta kiu zayloumei maansei sa pat khang ni huayney ram ni na tau hei, tau rui na huayney kahow ni na se. Tau hei aniu rui na nzianmei, Thangngailiang Muaiba tei ni Tangkhulmei the, kumna kamei rui ni chaengzaylou ni the, kaganv khou aniu freedom kiu mphang e the ni guay the, mphang mak puni, Ravguangc rui thow thay ni, Zeliangrongmei ta kiu, Nruangmei ta kiu, sa patmei ta ni nkhwan bam nuh ding na. Aniu ni kandihmei ta chaengzaylou ngammei, Samuel kummei, guangc daihmei, sa pat khang aniu huayney ni the. Samuel rui na thau thaylou tina, Israelmei nunc rui kahaw dat pui zaeng khou rui guangc aniu ni, guangc si seng a aniu guangc khang ni tiilou do na kum sa tina Samuel rui na Saul guangc khou tei thau thaylou dat kan tuang ni cho. Khoutei rui na reyliangmei tuang guangc ntu kalak la ngaloumei tei kum sw kan tuang khe. Hei hu khou tei thu Samuel tw bammeipu hei rui na guangc ni sw the, priest ni sw the, kumna prophet ni swna bammei tuang the twmei tei reymei swna salou ni pi tuang the. Mi Old Testament khou huayney taliangmeipui thau cho tw tei Hana the twmei aniu meic gaymei ni thau khou kumna sei khou rui thau lana aniu meic gaymei ni kumna huayneylou kho twmei tei kumna salou ni the. Kaneimei khou New Testament, Old Testament khou huayney taliangmeipui thau cho tw Hana the. Kumlana New Testament khou pui pang khou thau tei huayney taliangmei cho tw tha aniu zauc dat khou, kaneimei Timothy khou kumna hylou e. Kaneimei Timothy khou e thau cho tw tei thu, khou e, verse 4 le 5 tei poulou bam the. Reymei Timothy 1 tuang 4 le 5 tei, nang mikdui tei ai ningtowna nang ta how dat pu khou neihla dat punimei khang tei rui ai nang ta how dat nina bam e. Nang pei Lois, Loidi khou khatnina nang pui Eunika khou naimei kalingmei lwmmei nang khou naimei tei ai ningtow e. Hei tei nang khou nai e twmei ai lwm e se. Hei e Timothy pui thena Eunika le Eunice heikumna hei kanei huayney tanna huayneymei pui nai the twmei aniu how the. Kalam thu verse 4 khou tei ni mikdui kayna huayney e tw ni Timothy ani kalung kabiuna mikdui kayna huayney na kummei tei thu, tau hei kapei Lois ni the, kumna kapui Eunice tei ni the, huayney ranvna huayneymei pui nai the se. Kum timei thu, gayliangmei pastor tei cho pat pi tuang the. Timothy hei kumna kamei rui na lwmmei kachang kalingmei na bumaengh tuang swmei biak thangc khou kapu thena hei Paul hei kum timei zaeng khou rui mi tuang chithi hei hy pi tuang the, nthukmei tuang chithi the. Kumna kaneimei Timothy 1 tuang 4 le 5 khou hei aniu amu rui khou kum timei zaeng khou rui na tau hei, Second Timothy 3 tuang 15 khou tei ni kum salou e. Khatni Khrista Jisu khou lwmmei paan rui ringh bam khou zaylou nimei ningting nang khou tiiloumei nthanmei latrik tei nang alau khou rui thay the twmei nang thay e. Kalauna khou rui Bible hei nchamlou the, kapui kanei kapei rui na nchamlou the, paulou the, kum timei thu Bible ni kalauna khou rui thay ngam hen se. Sunday school khou aniu katu tau ganv thu ndiulou the. Pui khat swna, kapei khat swna Sunday school khou aniu taw nunc ta ndiu mak e the thu, Bible ni thay mak puni thena. Kummei zaeng khou rui na aniu ndiulou ni the, Ravguangc lat kathaymei aniu rui ni pou pat ni the, nchamlou ni the, kum pu khou Ravguangc rui na tandaihmei talou puni the. Kumna anu rui na pastor sw the twmei ganv khou, kum mak the nchumhmei tana bam the twmei ganv khou, neihla liang e na thow kumhmei rui na quote swna kumna saloumei tuang statement tei ni aniu how e. Kum thena nchumhmei tuang chaeng khou, meic na rui na ravchap datmei tuang chaeng khou tat bam kan e the, hei tei nthuk liangmei, guay liangmei the twna kumna lou e, Lois kanei hei Eunice rui na. Kum tipui zaeng khou rui na katuang ravsuai thei ta lana kamei rui na nchamloumei guay tei kanac ni kumna taanv dat rap pui tuang ni hen se. Hei zaeng khou rui na aniu hei ni Ravguangc khou tigualou ni the, aniu nac nunc ti e. Ravguangc lat hei pou pat ni the, baihmei lat nchamlou mak sini. Bible hei thu pou pat lana verse khat na sini nang nac ta nang taw ta tina chimphou phungclou ta nai. Kummei tei thu generation to generation ni amaan dat zat langmei nang tuang teaching tei maansei ganv khat na rui sini kak dat ngam makmei tuang lat tei nang nchamlou the si. Baihbaihmei latrik khou nchamlou tina kaniw amuh dat nuang kani de. Kaniw sini amuh dat puni, kaniw ni nchamlou dat kadai nimei tuang maek khe. Kumzat ki, Ravguangc lat rui thu nang rui nchamlou e tha, kamei rui na kanac nunc guay khou nchamlou dat puni the. Kumna kanac nunc guay tei rui na kumna kanac akhat puanc pat datmei khou tei nchamlou dat puni the. Kum tina mathangc mathangc kumna kai tuang hena. Kummei zaeng khou rui na sei kum thu aniu meic gaymei hei nac nunc khou kini Bible pou palana nchamlou khou verse khat na sini, simpho tii phungclou lou khou aniu taw khou ni aniu nac nunc khou ni. Kummei tei thu nang aniu guay hei zaeng na khat panungc ganv sw ganvdai kana thei kan sini mi tuang latkaeng tei thu ni khat na sini amaan na ni tuang the. Generation to generation tu e ne. Nang nac na khang na ram mak khe, nang taw khang na ram mak khe ta Ravguangc tuang blessing e thu. Kum tina nang rui nchamlou kanmei suaihiam pi tuang latkaeng tei thu nang tuang generation to generation kum lungc kei kani tuang ni the. Hei zaeng khou rui sa e aniu pu sw bammei guay hei new convert sw pat the, Christian sw pat the ni, aniu pou thu Christian ni sw mak nga thei gay kani cho. Kumzat ki aniu thu san gay the, aniu puipu hei Christian sw the, aniu khou nchamlou the, aniu rui na aniu nac nunc khou nchamlou datmei hei amaan dat zat thalangmei tuang latkaeng ni the. Nang tuang pari thu raclouna zaeng na khat panungc amuh sui dat kani de. Kumzat ki, mi tuang pari thu, nang rui na nang taw khou nang nac khou Hana tuang pari racloumei, kumna ka the Timothy tuang pari, Eunice tuang pari hei racloumei thu nei khat na sini amaan na ni tuang the. Generation to generation hei thu rac kei kani tuang ni the. Kummei zaeng khou rui kummei tuang pari nthuk liangmei hei aniu raclou khang kage nai e twmei tei salou ni pi tuang the. Kumna nkhamhmei khou, tau hei suaihiam rui na padikmei ni, Ravguangc kazauhloumei nac tei tu kumna tu kan bo, tabui thiak khou lungc kan bo twmei ta aniu zauc da khou, mi kiu thu Thaureymei 39 tuang khou tei kumna zauc khou, 39, Thaureymei 39 tuang 5 khou tei kumna pou palou ni e. Mi tangv tei rui thauna Joseph paan rui ringhpouc rui Izipmeipu kai khun, Izipmeipu kai kaikhun khou akhatnina kakai khou ni, kalau puk khou ni, nai bammei ramv katana khou suaihiamlou the. Joseph tw bammeipu hei Rav ta thaymeipu thena, ravchaptatmeipu the se. Potiphar kai khou lungmei ganv khou tei kamei bam bammei bam guay khou tei suaihiam phungc guang tuang thena, kamei rui na bamloumei kaikhunc khou tei Ravguangc kazauhlou the se. Kum timei thu, kalun kachou ni gay the tu e, kumna tuzang khang ni wat dam mak khe, pheybaanv khang ni wat dam mak khe, kumna kakai khang na ram mak khe, kakandih khang na ram mak khe, kandih kaguay khang feeding sw tuang the se. Ravguangc rui na kazauhlou kan e the thu, nang kai suaihiam pi tuang kaikhunc sw rap puni the. Kummei zaeng khou rui na, mi hei arana pui nunc guay khou raclou ni pi tuang the. Nac nunc hei Ravguangc kazauhlou kan e thei, nang rui huayneymei tei Ravguangc rui na dawlou pumei ganv khou, mi nac tei lung gay dat rui thu ni, kaniw kapaengc thangc ta bam kan diu, foreign thangc ta bam kan diu, kamei ringh bam phang kan e the thu, neih khat na sini Ravguangc khou rui ta pat dat ni tuang thena. Aniu daeng khou bam sini Ravguangc kazauh mak nga bam e the thu, mi nac tei thu gaymei thu sa pat dat ni tuang the se. Kumzat ki Ravguangc kazauhlou kan e the thu, kamei talou taloumei bam khou tei Ravguangc rui na suaihiamlou kan e the. Khat sini aniu lung gay dat khang ram mak khe, kamei ta pat pumei ganv khou ravchaptatmei marup nunc, ariu